Раҫҫей ачисем проект Чӑваш Енре те чылай ҫул пурнӑҫа кӗрет. Унта хутшӑнакан ҫамрӑксем чӑн-чӑн патриот пулма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хӑйсен пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Юрӑ-кӗвӗ ӑсталӑхне алла илеҫҫӗ. Раҫҫей кунӗ ҫывхарнӑ май хастарсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев саламларӗ. Вӗсем видеокӗпер пулӑшнипе тӗл пулчӗҫ. Течет река Волга, течет река Волга, конца и края нет. Ҫак илемлӗ юрра «Раҫҫей ачисем» проект хастарӗсем шӑрантараҫҫӗ. Видеоклип ӳкерме те май тупнӑ вӗсем. Тӗнче пӗлекен Людмила Зыкина юрри ҫӗнӗ, ҫамрӑк кӑмӑл-туйӑмпа шӑранса кайнӑ тейӗн. Ушкӑн хастарӗсем Любовь Бурмистрова, Елизавета Абаськина, Ксения Пеганова. Паян вӗсем республика ертӳҫипе Олег Николаевпа онлайн мелпе хутшӑнчӗҫ. Олег Алексеевич ҫак пултаруллӑ ачасемпе мухтаннине палӑртрӗ. Людмила Зыкина ячӗпе хисепленекен Раҫҫей патшалӑх академи ансамблӗн ертӳҫи Дмитрий Дмитриенко та калаҫӑва хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Юрӑсене шӑрантарнӑ чух ачасем вӗсене чунпа туйса, Сӑмахсен тарӑн шухӑшне ӑнланса, тӑван ҫӗршыва чӗререн юратнине палӑртса итлекен патне илсе ҫитереҫҫӗ, палӑртрӗ вӑл ачасен пултарулӑхне хакланӑ май. Килте лармалли тапхӑрта ҫамрӑк артистсем ятарлӑ проекта хутшӑнса «Я лечу над Россией» юрра шӑрантарнӑ. Кӗввине вара Мускаври ансамбль янраттарнӑ. Каярах монтаж туса юрӑ-кӗвӗ клипӗ хатӗрленӗ. Ачасем тӗрлӗ проектсене хавхаланса хутшӑнни ҫав тери паха, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Раҫҫей кунӗ вара пӗр-пӗринпе тӗл пулмалли савӑнӑҫлӑ сӑлтав. Хальлӗхе онлайн мелӗпе ҫеҫ пулсан та. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев.